Аҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭаҿы арҭ амшқәа рзы оумакала ауаа рацәоуп, дара зегь рымҩа ахуп ҽакы иаламҩашьо ирхиоу адәыӷбахь. Аиааира адәыӷба Аҟәа игылоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәаланы музеик аҳасабала еиҿкаау аҩнуҵҟа иҟоуп блала абаразы. Арахь имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, аминистрцәа реилазаара, ауаажәларра. Дара зегьы еиманы адәыӷба иаҵаҵәаху аҭоурых агәылаԥшразы аҩнуҵҟа иҩналеит. Мы показали через вагон поезда Сталинград до войны, после войны. Показали немцев, ту самую армию, которая брала Францию. Адәыӷба аҩнуҵҟа аекспозициақәеи аекспонатқәеи рыла иҭәуп. Ацәа иалхны иҟаҵоу ауаҩытәыҩса ихаҿра азырԥшуа аҭеиҭыԥш зны-зынла аԥсы ааҭалозшәа уааҟалоит. Аибашьратә хҭысқәа уазхьанарԥшуеит ари адәыӷба. Кто-то этому поезду дал движение, кто-то его разогнал, и мы обязаны это движение с вами поддерживать. Поддерживать встречами, беседами, музеями, выставками, картинами, фильмами. Но мне кажется, душевная беседа, душевный диалог, разговор, он, наверное, является самым главным. Спасибо вам большое. Спасибо. Ветераны войны опять окунулись, да, в прошлое. Официально, кроме тех, кто замечен в концлагере, тех, кто пропал без вести, 17,5 тысяч погибших для нашей маленькой страны, это огромная цифра. Актәи авагон аҿы ауп аибашьра ду аҭоурых ахьалаго. Аџьажәлар аамҭа бзиа рхыргоит, ихәмаруа, иччо иаарԥшуп дара. Ус ишыҟаз акәымкәа иалагоит ахлымӡаах, аибашьра абла иҭаԥшуеит. Аруаа рабџьар шьҭыхны еибашьра идәықәлар акәхоит. Агәаҟра дуӡӡа иҟаз, аха убри анаҩс аиааира дуӡӡа, аиааира дуӡӡа ари ашықәс азы ирҭбаан иазгәарҭо зегьы ҳадгылоит, ҳәарада. Ари аҩыза апоезд сара хаҭала исымбацызт. Даараӡа ахәшьара дуӡӡа асҭоит. Раԥхьаӡа иргыланы аҿар, ашкол хәыҷқәа абра иаан, абри иҭалан ирбар, дара рзы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳгәаҟрақәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иаҳхаҳгаз аҭоурых зҳәо усуп. Адәыӷба амузеи 10 вагонк ала ишьақәгылоуп. Вагонцыԥхьаӡа ахатә тематика шьҭнахуеит. Амедицина иазку акәакьаҿы иубарҭоуп ихәны иааргаз ауаҩы иеиқәырхара шзалмыршахаз. Егьи авагон аҿы аруаҩ бзиа иибо, ицгәы дшалахәмаруа аарԥшуп. Убасгьы улаԥш иҵашәоит акомандирцәа руада, аҭел уажәы-уажәы абжьы анбаго ҳәа акәын ишықәыз. Ари адәыӷба егьырҭ адәыӷбақәа иреиԥшым. Иуҭахызар, уи ицтәаны уфотосахьа ицҭухыр улшоит аибашьратә цәаҳәа аҿынтәи аҩныҟа ихынҳәуа аруаҩ. Ҭоурыхла еибаркуа адәыӷба аҭалара хәыда-ԥсадоуп, иара Аҟәа игылоуп жәабран 25-нӡа. Анаҩстәи амш азы Гәдоуҭатәи аанҿасырҭа иаадгылоит. Амузеи ахәаԥшразы заанаҵы аҽҭаҩра аҭахуп адәыӷба афоие иатәу акассаҿы. Избанзар, ауаа рацәахеит ари азамана збарц зҭаххаз. Иуарҳәо аиҳагьы, ус ула ианабалакгьы, уи угәаҵаҟынӡа инанагоит. Аиаша шәасҳәап, ахәыҷқәа ракәым, саргьы даараӡа иснырит, уи иухамышҭуа хҭысуп. Иаҳбаз ахәыҷқәа рыла ианабалакгьы, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аҭоурых аҿы даара ицхраагӡатәуп. Амедицинатә дкыларҭа иадҳәалоу сара исгәаԥхеит. Анаушникқәа ҳамӷарҵан, ҳӡырыҩуан. Иаҳәозуа? Аибашьра иазкыз, амедицина иазкыз, авагонқәа рҿы ишыҟаз ауаа. Аҳа исгәаԥхеит аибашьцәа ртәы, ашәақьқәа ркын, ажәытәтәиқәа, уа еиҭах ирыман ателефон жәытәтәиқәа, аԥошьҭақәа еиҭах убыс ирыҩуан. Сара абыржәы сдәылҵит авагон аҟынтәи, исгәаԥхеит даараӡа уа иҟаз зегьы. Уаанӡа иубахьазма ари аҩыза? Ааи, са исымбаӡацызт, амала избахьан амультфильмқәа рҟны. Адәыӷба аус ауеижьҭеи фышықәса ҵуеит, иара Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы ирҭаахьеит, уажәы иҟоуп Аԥсны. Раԥхьаӡа акәны избо изы даараӡа иџьашьатәуп. Уимоу, аԥсуаа реибашьратә ҭоурых атәы зҳәогьы авагон ыҟоуп. Уаҟа ааигәа шәышықәса зхыҵыз Аҟәа инхо аветеран Алықьса Лашәриа изкны аекспозициа еиҿкаауп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Хәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.